ada 8 kalau tidak salah. Dan pertanyaan melalui Facebook setakat ini ada 6. Maknanya sudah terkumpul 14 soalan. Okey, Ustaz awali dulu pertanyaan 9 pertanyaan melalui WhatsApp. Pertama sekali, tolong dengar baik-baik sebab Ustaz akan jawab secara ringkas. Tapi boleh difahami insya-Allah. Assalamualaikum Ustaz. Di dalam kubur nanti akan ditanya siapakah Tuhanmu? Orang beriman jawab Tuhanku Allah. Lalu ditanya lagi oleh malaikat Munkar wa Nakir, siapa yang mengajar kamu? Itu jawabannya. Lalu orang beriman menjawab, aku membaca Al-Quran, aku beriman pada Quran dan aku benarkan isi kandungan Quran. Pertanyaannya, sekiranya kita membaca Al-Quran setiap hari tanpa mengetahui maknanya dan tidak berapa betul bacaannya, adakah kita masih lagi boleh menjawab soalan kubur dengan betul dan lancar, Pak Ustaz? Jawabannya, selagi kita mendekatkan diri dengan Al-Quran, walaupun dalam bentuk bacaan, insya-Allah kita termasuk ke dalam golongan orang yang dapat menjawab. Sebab Quran akan tolong kita. Hanya saja tidak boleh dinafikan. Jika dibandingkan orang yang hanya boleh baca tapi tidak faham, orang yang faham lebih lancar lagi lah. Lebih-lebih lagi apabila sudah dia baca dengan betul, dia faham, diamalkannya, tentu ini lagi mantap jawabannya berbanding orang yang hanya baca, faham tapi tidak diamalkan. Salah-salah dia akan diazab, akan dimurkai oleh Allah sebab orang ini ada ilmu tapi tidak mengamalkannya. Tapi kalau ada orang yang selain dia beriman pada Quran kalamullah, dia baca dengan tajwid yang betul, kemudian dia faham dan dia amalkan, bukan hanya amal, disebar-sebarkannya kepada orang lain. Tentu inilah yang the best. Inilah yang paling lancar. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut-sebut berdasarkan pandangan Dr. Yusuf, Dr. Ihsan, salah seorang ulama Pakistan, dalam kitabnya Madza Yajibu 'alal Muslimina Tijahal Quran, apakah kewajiban orang Islam terhadap Al-Quran? Kata beliau ada 5. Dan Ustaz setuju. Iman, baca, faham, amal, dan sebar-sebarkan. Ulama ini pernah diminta untuk mengajar UIA di Malaysia pada awal-awal penubuhan UIA. Namun demikian, kita jangan fras, jangan putus asa, sebab Allah dah sebut pada akhir surat Al-Baqarah. Kalau ini awal Al-Baqarah, akhir Al-Baqarah Allah sebut, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Manusia tidak diberatkan oleh Allah kecuali apa yang dia termampu. Itu sebabnya Ustaz ajak, selain kita belajar juz 30, kita kena belajar dari awal ini. Semampu yang boleh. Dapat 1 juz, 2 juz, meninggal dunia, insya-Allah apa yang kita belum fahami akan dimaafkan oleh Allah. Sebab bukan kita hendak mati, tapi Allah panggil. Tapi azam perlu disemat sejak awal lagi. Hendak belajar kalau boleh sampai khatam, Ustaz.
bukti bahawa orang yang sungguh-sungguh hendak belajar Quran tapi tak dapat lancar juga, coba dengar sabda Nabi. Man qara'al Quran wa huwa mahirun lahu, fahuwa ma'al kiramil bararah. Siapa yang membaca Quran dengan mahir, fasih, lancar, dia bersama dengan malaikat kiramil bararah yang turun dari langit. Begitu kemuliaannya. Wa man qara'al Quran wa huwa yatata'lahu fahuwa 'alaihi syaq falahu ajran. Siapa ingin membaca Al-Quran tapi terbeta-beta, tersangka-sangka, tersangka-sangka, dia dapat ganjaran double. Kesungguhannya dinilai oleh Allah. Tapi tak dapat lancar, itu sudah pembahagian daripada Allah. Lalu Rasulullah kata, Allah hargai dengan memberi ganjaran double. Jangan putus asa. Okey, itu jawaban yang pertama. Itu sebabnya selain kita membaca Al-Quran, sudah dengan ilmu tajwid, kita belajar juga tafsir. Seberapa yang kita dah faham, kita amalkan. Dan sebar-sebarkan. Itu sebabnya awal-awal lagi Ustaz tulis, tolong share dengan saudara mara dan kawan-kawan, supaya sama-sama mendapat manfaat dunia dan akhirat. Yang kedua, Assalamualaikum Pak Ustaz. Bolehkah Muslim saja-saja jadikan anjing haiwan peliharaan di rumah? Bolehkah orang Islam pelihara anjing di rumah? Sebab ada kawan saya bela anjing, tapi dia salat. Semua cukup. Dia berasal dari Egypt, dari Mesir. Ada mazhab yang membenarkan ke Ustaz? Bukankah ada hadis yang tak begitu tentang yang bagi tahu tak boleh bela anjing suka-suka? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertama sekali, anjing ini tertera di dalam hadis Nabi yang sahih. Jilatannya itu adalah najis yang berat, najis mughallazah. Cara cuciannya pun berbeza dengan cucian biasa. Tai manusia, tai ayam itu najis. Itu namanya najis mutawassithah. Najis pertengahan. Apabila dibuang najisnya, lalu disiram dengan air, sehingga hilang bau dan warnanya, sudah selesai. Tapi najis mughallazah mesti dengan air bercampur tanah dulu. Kemudian 6 kali setelah itu, kena jirus. Dari sudut najis, confirm najisnya anjing. Nabi menyebut dalam hadis lain, siapa yang di dalamnya ada anjing dan patung, malaikat tidak akan masuk ke rumahnya. Maknanya rumah tersebut tidak akan diberkati oleh Allah. Oleh sebab itu, walaupun mereka dari Egypt, orang Arab, suku bangsa bukan jadi ukuran. Itu sebabnya kata Nabi ketika mendefinisikan orang yang bertakwa, la fadla li arabiyyin 'ala al-a'jami illa bittaqwa. La fadla. Ingat kaedah tadi. Fadlun jadi fadla. Di depannya adalah la fadla. Tidak ada kelebihan sedikit pun bagi orang Arab dan bagi orang yang bukan Arab a'jami. La fadla li arabiyyin au arabiyyin. Tidak ada kelebihan, keistimewaan sedikit pun sama ada dia orang Arab atau bukan Arab, illa bittaqwa, kecuali dengan takwa. Apa makna takwa? Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Nah sekarang mereka pelihara anjing di rumah. Walaupun Arab.
Jangan jadi ikutan. Itu sebabnya tak jadikan orang itu sebagai role model, bukan kita tengok daripada bangsanya, sukunya, tak. Itu sebabnya Allah sebut pada ayat 13 dari surat Al-Hujurat. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang bertakwa. Yang ketiga, soalan yang ketiga. Assalamualaikum Uday. Saya Aida Kencana. Mohon Uday jelaskan tentang doa malaikat untuk orang yang bersedekah di waktu pagi. Adakah dalil atau hadis tentang doa tersebut? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Maaf sekiranya mengganggu. Jawabannya, hadirin dan hadirat, dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada setiap pagi malaikat di langit melaungkan, dua malaikat. Malaikat pertama melaungkan, Allahumma a'ti mumfikan khalafa. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah orang yang suka menafkahkan, membelanjakan, bersedekah, gantian apa yang dia sedekahkan. Tolong ganti ya Allah. Balik. Tolong ganti balik ya Allah sedekah mereka. Kata malaikat yang kedua, Allahumma a'ti mumsikan khalafa. Ya Allah, ya Tuhan kami, musnahkanlah harta orang-orang yang bakhil, lokek, kedekut. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Itu sebabnya Allah yarham Syekh Ali Jabir selalu mengingatkan kita sedekah kalau boleh setiap pagi. Soalan yang berikutnya. Assalamualaikum. Ayahanda, Ayu ada satu soalan. Bagaimana cara terbaik untuk kita bertawassul dalam berdoa? Contohnya, melalui pahala sedekah untuk kesembuhan dari penyakit. Ayu pernah dengar juga ayahanda yang kita perlu sebut baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam bacaan tersebut. Mohon ayahanda tolong terangkan. Terima kasih. Hadirin dan hadirat, berbalik kepada ajaran kita beberapa hari yang lalu tentang tawassul masyru'. Tawassul masyru', tawassul yang digalakkan oleh agama. Tawassul maknanya buat beberapa amal baik sebelum kita memohon atau meminta kepada Allah. Sama ada disembuhkan segera dari penyakit, sama ada dimurahkan rezeki, sama ada pokoknya hajat. Tapi kita lakukan beberapa perkara yang Allah sukai sebelum kita berdoa. Tawassul masyru' ada 4. Bertawassul dengan menyebut banyak-banyak nama Allah, ini banyak kita tahu. Bertawassul dengan iman dan tauhid kita, ini paling yang Allah sukai. Bertawassul dengan amal soleh, bertawassul melalui doa orang yang masih hidup. Okey, sesuai dengan pertanyaan. Bolehkah kita menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai tawassul? Jawabnya boleh. Dia berbeza dengan menyebut nama Syekh Abdul Qadir Jailani. Dia berbeza dengan menyebut nama Syekh Sanusi, Rifai, Badawi. Semua nama wali-wali Allah zaman dahulu. Tak sama. Menyebut nama Nabi Muhammad, dia dalam kategori selawat.
Salawat itu adalah ibadat. Man salla alayya marrah sallallahu alaihi asyara marrat. Siapa bersalawat kepadaku satu kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Allah bersalawat kepadanya maknanya Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidupnya. Allah penuhi hajatnya. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, mana-mana doa tidak diawali dengan tahmid, memuji Allah dan selawat padaku, Allah tidak akan kabulkan. Jadi menyebut nama Nabi Muhammad seperti alhamdulillahirabbil alamin itu tahmid. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin itu salawat. Ya Allah, berilah selawat kesejahteraan ke atas Nabi Muhammad, itu selawat. Itu namanya tawassul dengan ibadat. Ini dia yang ketiga, tawassul dengan ibadat. Termasuklah seseorang berkata, ya Allah, sejak saya baligh, saya tidak keluar rumah kecuali dalam keadaan menutup aurat. Sejak saya baligh, ya Allah, saya tetap melakukan amal rutin saya, puasa sunat Senin Kamis, kecuali jika uzur syar'i. Ya Allah, akhir-akhir ini saya pernah tinggal untuk buat tahajud dan witir. Kalaulah itu semua amal-amal saya yang aku lakukan, yang engkau sukai, engkau redai, tolonglah, ya Allah, sembuhkanlah penyakitku. Termasuk, ya Allah, adalah menjadi amalanku, bersedekah setiap hari, walaupun tidak begitu banyak. Kita sebut itu maknanya tawassul dengan amal ibadat. Boleh. Boleh anak anda Ayu, salah seorang daripada jemaah di kawasan Putrajaya, kita doakan mudah-mudahan Ayu cepat sembuh sebagaimana sedia kala. Amin ya rabbal alamin. Yang kelima, dengar bacaan surah At-Taghabun sekurang-kurangnya sekali sehari di rumah untuk selamatkan seluruh rumah daripada epidemik atau wabak dan penyakit dalam hati. Adakah boleh diamalkan, Pak Ustaz? Saya Karimah dari kelas section 4 Shah Alam. Adakah tawassul ada dalil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tawassul tadi kita dah sebut tawassul masyru', ada. Oleh sebab itu apabila kita membaca Al-Quran, minta supaya Allah hindarkan kita daripada segala bentuk penyakit. Kita baca dulu surat At-Taghabun. Kita baca dulu surat Yasin. Kita baca dulu surat Al-Waqi'ah, Al-Mulk. Itu kan membaca Al-Quran itu termasuk tak ibadat, termasuk tak amal saleh. Itu sebabnya biasanya sebelum kita berdoa, kita baca dulu Al-Fatihah ke namanya. Tidak semestinya Al-Fatihah dahulu. Tidak semestinya surat At-Taghabun. Setahu Ustaz tidak ada secara khusus surat At-Taghabun boleh menghilangkan pandemik atau wabak. Setahu Ustaz, Nabi tak pernah sebut itu. Tapi apabila kita minta dihindarkan daripada pandemik, wabak, termasuk COVID-19 yang sekarang ini semakin mengganas, banyak-banyak baca Al-Quran. Dan setelah baca Al-Quran, bertawassullah dengan keberkatan Al-Quran. Ya Allah, aku bertawassul kepadamu dengan bacaanku surat Al-Mulk, surat As-Sajdah, surat Al-Baqarah, surat Al-Kahfi. Kiranya engkau hindarkanlah ya Allah, selamatkanlah aku, anak cucuku daripada jangkitan COVID-19. Tak salah, tak salah. Itu namanya tawassul masyru', yaitu bertawassul dengan amal saleh. Bukankah membaca Al-Quran itu amal saleh? Yes. Yang keenam, jika kita dilarang bertawassul dengan orang yang sudah meninggal dunia,
Tapi bagaimana hukum kita ketika berdoa menyebut nama Nabi Muhammad? Apakah boleh Pak Ustaz? Ustaz baru sebut. Menyebut nama Nabi Muhammad tak sama dengan menyebut nama wali ini, wali ini, wali ini. Sebab kata ulama akidah, tawasul menyebut Nabi Muhammad di dalam doa, dia termasuk bab selawat. Dan selawat itu adalah disuruh oleh Allah. Apalagi Nabi mensyaratkan doa akan diterima. Doa tidak akan diterima kalau tidak diawali dengan memuji Allah, tahmid dan selawat ke atas Nabi. Tak boleh dikiaskan dengan menyebut nama Nabi Muhammad lalu kita sebut nama wali-wali. Tawasul bid'ah. Yang ketujuh, saya Kamsiah Osman, Pak Ustaz. Ada soalan, kalau lupa melakukan sujud sahwi, bila terjadi sesuatu yang terlupa, setelah 2 hari baru teringat, boleh tak kita sujud masa kita teringat? Bagaimana salat itu sah ke atau tidak sah? Satu hal yang perlu diingat, khasnya Kamsiah Osman, Puan Kamsiah Osman, sujud sahwi hukumnya sunat. Bila kita ragu dalam bilangan rakaat, kita tak buat sunat aba'at, seperti tidak duduk tahiyat awal umpamanya. Setengah-setengah pendapat tidak kunut umpamanya. Semua itu sunat. Baiknya kita sujud sahwi sebelum salam. Lalu lupa. Ingatnya setelah 2 hari. Jawabnya, salatnya tetap sah karena itu sunat. Sebab definisi sunat, buat dapat pahala, tinggal tidak berdosa. Salatnya sah. Sebab dia hanya sunat. Lain halnya, kalau baru sebentar. Nabi pernah setelah salam, lalu beliau berangkat. Setelah wirid sejenak, istighfar, ayatul kursi, karena ada sesuatu yang beliau fikirkan. Beliau bersandar. Masih lagi dalam masjid. Lalu sahabat memberitahu, ya Rasulullah, Tuhan tadi telah buat begini dan begitu. Begini dan begitu. Kata Nabi, betulkah? Ada yang Nabi terlupa buat. Langsung Nabi ke depan. Salat lagi. Maksud Ustaz, sambung salat yang dia terlupa. Dan diikuti oleh jemaah di belakangnya. Kemudian Nabi sujud sahwi sebelum salam atau sesudah salam. Hal ini Ustaz ada sebut di dalam pedoman sujud. Itu maknanya baru sebentar, walaupun dah beredar, tapi masih lagi dalam masjid. Tapi bila dah 2-3 hari, tak payah. Jangan fikirkan lagi. Pak Ustaz, tolong beri pencerahan berkenaan salat orang yang boleh berdiri dengan betul, tetapi tak boleh lipatkan kaki untuk duduk antara 2 sujud, tahiyat awal dan tahiyat akhir. Soalannya, boleh tak baca Al-Fatihah dan surah berdiri bila hendak rukuk dan sujud baru duduk atas kursi, atau berdiri untuk takbir terus duduk atas kursi? Dua-duanya boleh. Takbiratul ihram lalu dia baca surah Al-Fatihah ayat, kemudian dia mampu rukuk seperti biasa, kemudian dia i'tidal, masalahnya tidak lipatkan kaki, lalu dia duduk di atas kursi, lalu menundukkan kepalanya lebih rendah daripada ketika dia rukuk, dah selesai dah salat.
Ini yang dimaksudkan oleh Allah dalam ayat terakhir surat Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memberatkan manusia kecuali apa yang termampu. Nah, andai kata setelah takbiratul ihram Allahu Akbar, dia tak mampu berdiri tegak, sekedar nak baca Fatihah pun tak mampu, duduk saja di atas kursi, teruskan. Semuanya boleh, insya-Allah. Kita telah sebut beberapa kali tentang sujud orang yang sakit lutut atau orang yang uzur. Jangan kita susah-susahkan diri. Yang kesembilan terakhir, pertanyaan melalui WhatsApp. Salam Ustaz. Maaf, ini Ibu Maryam. Maaf Ibu mengganggu Pak Ustaz. Mudah-mudahan Ustaz dalam keadaan sihat walafiat. Ibu nak tanya tentang surat Al-Mulk. Dibaca sebelum tidur atau bila-bila masa pada malam atau boleh baca selepas salat subuh? Sebenarnya membaca surat Al-Mulk boleh bila-bila masa. Tapi terdapat dalam banyak hadis tentang fadilat membaca surat Al-Mulk, yaitu bila dia dibaca sebelum tidur. Habis Isya, baca surat Al-Mulk. Malah kata ulama tafsir, kalau hafal lagi bagus. Lalu kata ulama tafsir, suruh istrimu, anak-anakmu, sampai mereka katakan, suruh pembantu rumahmu membaca surat Al-Mulk. Sebab surat Al-Mulk, surat yang dapat menyelamatkan kita dari azab kubur dan azab api neraka. Itu sebabnya surat Al-Mulk dipanggil juga dengan suratul Munjiyah, surat penyelamat. Maknanya penyelamat daripada azab kubur dan azab api neraka. Banyak sungguh hadis-hadisnya. Bila timingnya, dibaca pada waktu malam. Seorang sahabat pernah datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, beberapa hari yang lalu saya cacak kemah saya, tenda di satu kawasan. Yang sira saya tidak perasan kawasan itu adalah kawasan dulunya perkuburan. Dah cacak, saya pun baring. Belum lagi terlelap, belum lagi tidur. Saya dengar bacaan surat Al-Mulk dari dalam tanah. Saya tak perasan kawasan itu dulunya adalah perkuburan. Apa jawab Nabi? Kamu tak tahukah, wahai sahabat, surat Al-Mulk itu Al-Munjiyah min azabil qabri wa azabin nar. Surat itu adalah surat yang dapat menyelamatkan kita daripada azab kubur dan azab api neraka. Jadi pada asasnya tidak baca bila-bila saja boleh, tapi untuk mendapat fadilat terhindar dari azab kubur dan azab api neraka, sebaiknya dia dibaca pada waktu malam. Lebih-lebih lagi pada sebelum tidur. Begitu disebut oleh Nabi di dalam hadisnya. Nah, kita berbalik kepada pertanyaan melalui WhatsApp. Ada 9. Mudah-mudahan Allah beri Ustaz kekuatan untuk menjawabnya. Allahu Akbar. Pertama, Ustaz, adakah termasuk orang Islam yang beramal tanpa ilmu dan berilmu tanpa amal, sama seperti Yahudi dan Nasrani? Yes. Walaupun Nabi menyebut ketika ditanya siapa golongan yang murkai, al-maghdubi alaihim, kata Nabi, Yahudi. Siapa ad-dhalin? Jawab Nabi, Nasrani. Tapi komen ulama tafsir akhir zaman, Yahudi dimurkai bukan karena Yahudinya, tapi karena sifatnya. Nasrani, Kristian dikatakan sesat bukan karena Nasraninya, tapi karena sifatnya.
Itu sebabnya pada surat Al-Fatihah dalam bab pengajaran minggu lalu Ustaz ada sebut 3 golongan dalam surat Al-Fatihah berkisar pada 2 sifat. 2 sifat. Ilmun nafi'un, ilmu yang bermanfaat, dan yang kedua amalun salihun, amal saleh. Maknanya dia tambah ilmu senantiasa, setakat mana ilmu yang dia miliki dia amalkan. Terhadap suruhan dia buat, larangan dia jauhi. Itu dia ciri-ciri siratal mustaqim. Tapi dari 2 sifat ini, suka mendengar banyak ilmu tapi tidak mau mengamalkannya, ini adalah sifat Yahudi. Mereka layak dimurkai. Allah SWT akan murkai bukan Yahudi saja yang punya sifat itu. Hatta umat Nabi Muhammad. Abdullah ke namanya, Muhammad ke namanya, Amir ke namanya. Umat Muhammad beragama Islam, ilmu tambah banyak. Zubaidah ke namanya, baguslah Ustaz sebut nama Ustaz dengan nama isteri. Ilmu banyak tapi tidak mau diamalkan. Itu sebabnya Yahudi diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran, sikap mereka senantiasa sami'na wa asaina. Kami dengar dan kami tak mau ikut. Itu sebabnya umat Muhammad andai kata tambah ilmu, suka, tapi tak mau diamalkan, juga layak untuk dimurkai oleh Allah. Begitu juga orang Nasrani, dia percaya saja apa dikatakan oleh ulama mereka. Walaupun ada unsur-unsur syirik, seperti pahaman Trinity. Karena ulama mereka katakan Trinity, Tuhan 3, Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Roh Kudus. Jangan kamu pertikaikan. Bila kamu pertikaikan, kamu murtad. Lalu ikut saja. Maknanya, beramal baik banyak, tapi ilmu kurang. Oleh sebab itu, mana-mana umat Muhammad yang banyak salat, puasa, ilmu tak mau ditambah, besar kemungkinan cara mereka beribadat tidak sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah, tidak sebagaimana dikehendaki oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yes. Itu maksudnya. Ustaz setuju dengan pandangan ulama tafsir. Yang dimurkai Allah orang Yahudi bukan karena Yahudinya, tapi karena sifatnya. Begitu juga Nasrani dikatakan sesat, bukan karena Nasrani, tapi karena sifatnya. Sebab itu bila sifat tersebut juga ada pada umat Muhammad, mereka juga layak dimurkai oleh Allah, juga layak tergolong ke dalam golongan yang sesat. Bayangkan betapa perlunya kita tambah ilmu, dan amalkan setakat apa yang kita tahu. Assalamualaikum Pak Ustaz. Bilakah surat Al-Fatihah yang paling sesuai dibaca selepas salat Ustaz? Kebanyakan orang-orang apa-apa doa bermula dengan Al-Fatihah. Hadirin dan hadirat, pertama Ustaz nak beritahu, tidak ada satu hadis sahih pun dari Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita membaca surah Al-Fatihah setelah salat fardu. Sebagaimana arahan Nabi istighfar 3 kali. Allahumma antas salam wa minkas salam. Ayatul Kursi. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Dan lain-lain. Itu hadis yang sahih. Tapi galakan Nabi supaya baca Al-Fatihah setelah salat fardu, tak ada hadis. Tolong, lain kali tak perlu baca. Tetapi andai kata sebelum kita berdoa, kita baca Al-Fatihah dahulu, Ustaz baru jawab, membaca surah Al-Fatihah itu adalah ibadat. Ini yang namanya bertawassul dengan ibadat. Tak semestinya Al-Fatihah. Baca 3 qul dulu, baca Alam Nashrah dulu, baca Wadduha dulu, baca surat Al-Mulk dulu, lalu kita sebut, ya Allah, aku bertawassul
dengan amal saleh yang aku lakukan seperti bacaanku surat Al-Mulk tadi, surat Al-Waqiah, kiranya engkau lindungilah kami daripada pandemik atau wabak COVID-19. Tidak salah. Itu namanya tawassul masyru'. Yang ketiga, Pak Ustaz, bagaimana orang awam bezakan perkara ghaib hakiki dan ghaib idafi? Ataukah amalan hakiki, amalan tokok tambah dari guru-guru? Hadirin dan hadirat ingin tahu itu ghaib hakiki, ghaib idafi, tambah ilmu akidah. Itu saja jawabannya. Dengan ilmu kita dapat membezakan. Ilmu yang paling utama adalah Quran dan Sunnah untuk keselamatan kita dunia dan akhirat. Tanpa menafikan ilmu-ilmu lainnya, ilmu akademik perlu. Tapi ilmu yang boleh menyelamatkan kita sejak daripada mati dalam kubur lagi sampai hari kiamat, ilmu Quran dan Sunnah. Apalagi kata Nabi, Al-Quran akan memberi kamu syafaat. Nabi Muhammad akan memberi kamu syafaat. Banyak berselawat dapat memberi kamu bersyafaat. Cukuplah itu sebagai isyarat. Itu sebabnya Al-Quran salah satu namanya Al-Furqan. Apa makna Al-Furqan? Pembeza antara yang hak dengan yang batil. Pembeza antara yang benar dengan yang salah. Itu sebabnya kalau perasan, Ustaz punya usaha dalam percetakan, Ustaz panggil dengan Al-Furqan Enterprise. Al-Furqan Enterprise. Al-Furqan Enterprise. Apa sebab? Motif Ustaz, tujuan Ustaz, buat buku, buat kaset, buat CD, ceramah, semuanya nak mendedahkan kebenaran. Al-Furqan nama Al-Quran. Itu bermakna Al-Quran dapat memisahkan mana yang benar, mana yang tidak benar. Oleh sebab itu, kita akan jadi susah bila kita tak belajar Al-Quran, tak belajar tafsirnya. Sebab semua yang ada dalam Quran adalah benar belaka. Yes, itu jawabannya. Ilmu, sekali lagi ilmu. Itu sebabnya salafus saleh berkata, al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dan apa yang Rasul sabdakan. Betul tak merujuk pada Quran dan Sunnah? Taruhlah kita punya idola, kita punya minat. Kitab-kitab karangan orang-orang yang masyhur, bergelar profesor, seperti Profesor Dr. Hamka. Hatta novel Van der Wijk pun kita baca. Mengapa kita begitu berminat? Kita tengok siapa dulu yang menulis. Ada profesor, ada doktor, mahir dalam bahasa, mahir dalam agama. Tidak ada arti Pak Hamka berbanding Rasulullah, insan juga. Karena baginda maksum. Allah sebut, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Nabi tidak bercakap berdasarkan hawa nafsunya, tapi semua percakapan Nabi adalah wahyu. Itu hadis. Hadis ada yang sahih, ada yang hasan, ada yang palsu, ada yang dhaif. Tapi Quran, zalikal kitabul la raiba fi hudan lil muttaqin. Awal-awal Quran lagi Allah dah sebut, inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Yang menurut bahasa, semua kandungannya adalah yakin. Bukankah sungguh tepat komen para sahabat? Ilmu
ialah apa yang Allah kata dalam Quran dan apa yang Rasul kata dalam hadisnya. Cukuplah dengan hujah-hujah itu membuat kita jadi sayang, cinta dengan Al-Quran. Okey, pertanyaan berikutnya. Beruntung orang yang melihatku. Itu khas bagi orang-orang Islam, kan Ustaz? Tapi ada orang yang bermimpi Nabi. Macam mana Pak Ustaz? Fizikalnya Nabi tidak diketahui. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tuba man ra'ani wa amana bi. Beruntunglah orang-orang yang melihat aku lalu beriman padaku. Melihat di sini maksudnya melihat secara nyata semasa Nabi hidup. Abu Jahal uncle-nya lihat juga, Abu Talib. Abu Lahab tengok juga, tapi mereka tidak beriman. Tapi yang beruntung itu sudah melihat Rasul lalu beriman. Wa amana bi. Betul? Yang dimaksudkan adalah orang Islam. Tapi bagaimana dengan orang yang melihat Nabi? Hadirin dan hadirat, kita tidak boleh nafikan. Melihat Nabi dalam mimpi ada kemungkinan. Ada 40 hadis yang menguatkan kita boleh mimpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan. Apa yang kita lihat itu betul Nabi Muhammad ke? Said Hawa di dalam kitabnya Al-Islam menyebut, mestilah yang melihat Nabi Muhammad itu orang yang tahu tentang bentuk tubuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis-hadis Nabi. Beliau berjanggut, beliau ada sideburn, rambutnya ikal sampai ke bahu, kulitnya kemerah-merahan, orangnya tegap, tidak terlalu tinggi, tidak terlalu rendah. Itu sebabnya bila melihat dalam mimpi mengatakan dia Nabi Muhammad tapi tidak ada janggut dan sideburn. Malah yang dia lihat itu hitam legam macam orang Afrika. Malah yang dia lihat itu keritingnya macam keriting Afrika. Confirm itu bukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kata Said Hawa, dia mesti tahu tentang ciri-ciri jasmani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Oleh sebab itu tak perlulah kita hendak kejar-kejar tentang mimpi itu. Kalau dapat anugerah ilahi, alhamdulillah. Malah bagi pandangan Ustaz, kalau kita mimpi pun tak perlulah kita hebah-hebahkan, tak menyatakan kita ini hebat sangat kononnya. Akhirnya membawa riak. Yang kelima, Ustaz, apa pula dikatakan dengan hadis qudsi? Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadis terbagi dua. Hadis Nabi terbagi dua. Hadis yang pertama, hadis Nabawi. Yang kedua, hadis qudsi. Hadis Nabawi maknanya Nabi yang cakap. Sebagai contoh umpamanya, An Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, innamal a'malu binniyat. Daripada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, aku telah mendengar Rasulullah bersabda, innamal a'malu binniyat. Sungguhnya amal itu diterima berdasarkan niat. Ini namanya hadis Nabawi. Nabi yang cakap. Tetapi kalau hadis tu berbunyi
qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anna Allah ta'ala yaqul ya ibna adam in dzakartani fi nafsik dzakartuka fi nafsi wa in dzakartani fi mala'in dzakartuka fi mala'in khairin minhu atau kama qala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa Allah telah berfirman, anak cucu Adam, jika kamu ingat padaku dalam dirimu, aku ingat kepadamu dalam diriku. Jika engkau ingat kepadaku di khalayak ramai, aku akan ingat kepadamu di khalayak ramai yang lebih baik dari khalayak ramai itu, yakni di padang mahsyar. Ini namanya hadis qudsi. Namun demikian kata ulama tafsir, walaupun itu perkataan Allah, tapi dia beza dengan Al-Quran. Hadis kursi tidak boleh dijadikan sebagai ayat lazim setelah membaca Al-Fatihah dalam salat. Ayat lazim mesti ambil dari Al-Quran, tak boleh dari hadis kursi, walaupun dia sama-sama daripada Allah. Yang keenam, Assalamualaikum Pak Ustaz. Assalamualaikum ya Muallim Al-Karim. Masya Allah. Al-Muallim, Guru Al-Karim yang mulia. Terima kasih. Semoga Allah memanjangkan usia Ustaz untuk menyampaikan ilmunya. Ustaz, hadis di muka surat 31 yang diperawikan oleh Abu Hurairah. Permulaan hadisnya sama seperti hadis di atas ke, adakah dari kitab hadis riwayat Al-Bazzar juga? Iya. Itu sebabnya Ustaz tambah, Ustaz tidak katakan jawaban sahabat itu kami ya Rasulullah. Tapi perkataan kami itu orang yang paling mantap imannya setelah Nabi nafikan bukan malaikat, bukan para nabi, tidak ada pada riwayat yang pertama. Tetapi ada pada bahagian yang kedua. Dia adalah sambungan. Wallahu a'lam. Ustaz ada sebut di bawahnya sila rujuk kitab Durrul Mansur, iaitu salah satu kitab tafsir Al-Ma'thur. Wallahu a'lam. Ketujuh, Ustaz, benarkah selawat lebih afdal daripada pada hari Jumaat berbanding membaca Al-Quran? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz tahu ada yang berpendapat begitu. Sebab Ustaz berkenaan mengatakan, saya dengar dari guru saya Muhammad Amin Asy-Syanqiti mengatakan, bersalawat pada hari Jumaat lebih afdal dari membaca Al-Quran. Berdasarkan hadis Nabi, akthiru, perbanyakkanlah selawat kepadaku pada hari Jumaat. Jadi berdasarkan apa yang gurunya katakan, Muhammad Amin Asy-Syanqiti, lalu beliau cenderung pada pendapat itu. Ini pendapatnya. Dan Ustaz juga pernah berguru pada guru yang sama, Amin Asy-Syanqiti, penulis kitab tafsir yang sangat istimewa, yaitu Adwa'ul Bayan, yaitu ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran. Lebih kurang 8-9 juz jilid. Tapi terus terang saja, dalam hal ini, Ustaz tetap mengatakan membaca Al-Quran lebih afdal daripada bersalawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun pada hari Jumaat. Alasan Ustaz, tidak ada yang boleh mengatasi Al-Quran. Tanpa menafikan selawat itu juga ada kelebihan. Biasalah bila ada perbezaan pandangan, tapi Ustaz tetap mengatakan bahawa membaca Al-Quran lebih afdal daripada berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi berbeza halnya kalau ada yang berpendapat
Al-Quran dapat memberi syafaat pada hari kiamat. Sampai ada yang mengatakan dia dapat mengatasi syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz ulang, ini bahagian lain, bukan masalah berselawat ke atau membaca Quran pada hari Jumaat yang lebih afdal. Ada yang berpendapat berselawat. Ada yang berpendapat Al-Quran, membaca Al-Quran lebih afdal. Ustaz cenderung membaca Al-Quran lebih afdal daripada berselawat. Tanpa merendahkan kedudukan selawat. Cukup tinggi pada hari Jumaat khasnya. Berpindah dari satu pandangan berdasarkan pembacaan Ustaz. Karena ada hadis Nabi, Quran akan memberi syafaat kepadamu nanti pada hari kiamat. Hadis lain pula mengatakan yang layak mendapat syafaat uzma hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa maknanya syafaat uzma? Uzma sama dengan agung. Agung, azim. Uzma femininnya. Muannasnya uzma. A'zam itu muzakkarnya. Terjadi perbalahan dari kalangan ulama. Ustaz cenderung pada pendapat ulama yang mengatakan tidak, tak boleh katakan syafaat Al-Quran itu mengatasi syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaat Nabi Muhammad adalah yang paling tinggi. Itu sebabnya dia dipanggil dengan syafaat uzma. Itu jawaban Ustaz. Yang ke-8, Pak Ustaz. Semasa kita terleka, kita telah terlanggar atau melanggar perkara-perkara terlarang. Bagaimana itu, Ustaz? Maklumlah, kita manusia biasa, lemah pegangan agama. Jangan bimbang. Taubat segera. Cuma kita kena faham makna taubat. Taubat bukan artinya minta ampun. Minta ampun itu istighfar. Perkataan taubat berasal dari kata taba yatubu taubatan. Exactly maknanya raja'a yarji'u ruju'an. Maknanya kembali. Taba maknanya kembali. Raja'a ruju' maknanya juga kembali. Maknanya juga adalah kembali. Raja'a yarji'u ruju'an maknanya juga kembali. Kalau rujuk itu suami kembali ke pangkuan isteri dalam masa iddah, itu rujuk. Tapi taubat kembali ke pangkuan Allah. Selama ini tidak salat, taubat mesti lakukan salat. Itu maknanya kembali ke pangkuan Allah. Karena Allah suruh melakukan salat. Minum arak, berjudi, berzina. Taubat, tinggalkan dan kembali ke pangkuan Allah. Jangan zina lagi. Jangan rasuah lagi. Jangan berjudi, minum arak lagi. Itu makna asal. Dan taubat yang diterima oleh Allah adalah taubat nasuha. Taubat nasuha ada 3 rukunnya apabila melanggar larangan Allah. Umpamanya berzina, minum arak. Tinggalkan zina, tinggalkan minum arak. Yang kedua, menyesal karena dulu terlanggar karena leka atau jahil. Dan yang ketiga, azam, bercita-cita kuat untuk tidak ulang lagi dosa yang sama pada masa akan datang. Nabi bersabda, kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun. Setiap anak cucu Adam pernah buat salah. Dan sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang bertobat. Itu sebabnya tadi Ustaz ada ulang, kalau tak salah ada sebut. Antara tobat dengan ibadat, mana yang patut didahulukan? Tobat dulu, baru ibadat. Karena ada beberapa dosa, banyak ibadat macam mana pun, tidak ada value.
tidak diterima oleh Allah, terutama dosanya terhadap syirik. Syirik menghancurkan segala amal saleh, walau banyak macam mana. Lihat ayat 112 surat At-Taubah. At-taibunal abidunal hamidun. Taubat disebut dulu baru ibadat. Itu sebabnya para ulama membuat satu kaedah, at-takhliyah muqaddamatun ala tahliyah. Membersihkan diri hendaklah didahulukan daripada menghias diri. Betul tak setelah kita memakai pakaian ini rapi, cantik, betul tak kita bersihkan diri dulu, buang air, mandi, lap, baru pakaian yang cantik. Orang waras macam itu. Tidak ada yang sudah pakai songkok, pakai shawl, pakai kacamata, pakai bedak, pakai shadow, pakai gencu, masuk bilik air, buka shower. Tidak waras namanya. Kedudukan tobat sama dengan mandi, membersihkan diri. Kedudukan ibadat sampai kita menghias diri, berpakaian dengan pakaian yang sempurna. Itu sebabnya ada kaedah at-takhliyah muqaddamatun anit tahliyah. Membersihkan diri hendaklah didahulukan daripada menghias diri. Maknanya tobat hendaklah didahulukan sesuai dengan ayat 112 dari surat At-Taubah. Ustaz, yang ke-9. Mana lebih kita perlu utamakan, Pak Ustaz? Mengikut pengajian agama atau membaca Al-Quran? Ustaz bawa dulu riwayat. Pada suatu hari Nabi masuk ke dalam Masjid Nabawi. Masjidnya, Nabi masuk. Nabi lihat ada dua kelompok. Satu kelompok membaca Al-Quran, qiraatul Quran, tilawah Al-Quran, baca saja. Satu kelompok bermunakasyah, bertanya jawab, ceramah, kemudian ada tanya jawab. Nabi masuk, lihat dua kelompok. Nabi duduk di bahagian mereka yang bermuzakarah. Mereka yang bertukar-tukar fikiran, tanya jawab tentang soal agama. Nabi duduk di bahagian muzakarah. Tanpa menafikan baiknya membaca Al-Quran, tetapi dengan kecenderungan Nabi. Ketika Nabi ditanya, mengapa Tuhan duduk di sini, tidak di sana? Kata Nabi, ini adalah lebih afdal. Selain kita mendengar Al-Quran, kita dapat dalami sialok-belok makna tafsir Al-Quran. Kecenderungan Nabi itu memberi isyarat. Mendengar majlis ilmu ini adalah lebih afdal. Tapi jangan sampai tidak baca Quran. Itu sebabnya Ustaz cenderung pada amalan Imam Malik. Imam Malik, beliau banyak baca Quran, beliau banyak qiyamul lail. Tapi qiyamul lailnya tidak begitu banyak. Sebab pada waktu malam beliau lebih banyak gunakan untuk menulis. Apa sebab? Kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi dalam bukunya Fiqhul Awlawiyat, fikih keutamaan, mana yang kita patut beri priority. Di antaranya, kita mesti beri keutamaan kepada yang lebih banyak faedahnya. Dengan menulis, berapa banyak sampai hari ini orang baca tulisan Imam Malik.
Salat malam, tahajud witir untuk diri sendiri. Itu sebabnya Ustaz, paling banyak 11 rakaat. 2 salat sunat setelah uduk. Kemudian 2 rakaat, 2 rakaat, 2 rakaat, 3 kali salam untuk tahajud. Tutup dengan 2, 1 atau 3 untuk witir. Lebih kurang setengah jam, 40 minit, tapi selebihnya Ustaz gunakan untuk menulis. Barangkali boleh faham maksudnya. Minta maaf kalau Ustaz buat contoh secara peribadi, bukan riak, bukan, tapi tidak memberi kepahaman. Membaca Quran, apalagi sekedar membaca tak faham. Lebih baiklah kita berpaham-paham dengan tanya jawab seperti ini. Itu sebabnya mula 2-3 hari ini Ustaz ringkaskan sedikit ceramah. Ustaz tidak tampung soalan-soalan sebab dia Ustaz kira lebih mengena kepada yang bertanya dan boleh dimanfaatkan oleh yang mendengar juga. Ustaz kira jemaah pun setuju. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan. Manakah yang lebih kita utamakan, pengajian agamakah atau membaca Quran? Ustaz jawab. Yang ke-10. Oh, ini yang terakhir. Yang ke-10 Ustaz hendak tanya, saya boleh sujud tapi tak boleh duduk antara 2 sujud. Bila baca tahiyat, saya duduk atas kursi. Masa baca Rabbil Firli Warhamni, iaitu bacaan di antara 2 sujud, saya duduk macam merangkak. Bolehkah Ustaz? Hadirin dan hadirat, boleh. Boleh. Ustaz pernah punya dosen, pensyarah ketika di Islamic University Madinah. Beliau punya masalah ini. Tapi karena beliau orang alim, kita minta supaya ke depan. Ketika sujud boleh sujud. Ketika duduk antara sujud, beliau minta maaf meletakkan kedua tangannya tapi tidak duduk betul. Tidak duduk betul. Tetap tangannya di tempat sujud, cuma dia angkat kepalanya. Barangkali ini yang dimaksudkan macam merangkak. Boleh hukumnya. Boleh hukumnya. Ingat selalu kaedah dalam agama. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tidak beratkan manusia kecuali apa yang dia termampu. Nah, sekarang genap. Jam 10, 12.30. 2 jam setengah kita dah bercakap. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon kepadamu pertambahan ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, dan amal yang diterima. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang suka mendengar syarahan-syarahan agama, lalu mengikut mana yang paling baik, sebab Engkau berjanji, jika 2 sifat itu dimiliki oleh seseorang, pertama, suka mendengar ceramah, lalu ikuti mana yang terbaik, merekalah orang-orang yang mendapat petunjuk. Dan merekalah orang-orang yang berfikiran waras. Ya Allah, ya Tuhan kami, ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus. Kami telah mengetahui, ya Allah, tafsiran 5 ayat pertama dari surat Al-Baqarah. Kelima-lima sifat itu adalah sifat orang yang bertakwa. Dan dia sekaligus jawaban terhadap pertanyaan minta petunjuk ke jalan yang lurus. Malah lebih daripada itu, Engkau berjanji, bila kelima-lima sifat itu
mantap akidahnya yang diisyaratkan oleh alladzina yu'minuna bil ghaib, kuat ibadatnya yang diisyaratkan wa yuqimuna shalah, bagus muamalatnya dengan sama makhluk, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ketiga-tiga sifat ini, akidah, ibadat dan muamalat, mereka sandarkan kepada kehendak Quran dan Sunnah. Lalu mereka yakin akan adanya hari kiamat. Golongan inilah golongan yang akan mendapat keberuntungan dunia dan akhirat. Berdasarkan tafsir yang telah kami dengar tadi. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan hindarkan kami dan jadikanlah kami sebagai pemimpin orang-orang yang bertakwa. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik dan jangan Engkau akhiri dalam keadaan yang tidak baik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.